Cyero tubiswi wadukunze. Nibagira wa muntu. Atasoshira uyu muntu bitebyera. Kibatatu. Uyu muntu twitambitse mu zare mu biki. Bite wowe. Messi kama ule taxi yangu. Ngwiki. Iki. Ushaka kunyuruza umugabo wanje ndigaga. Nini? Mama, wewe niambia hata kitu kozo mwizi mkubwa wewe kabisa. Hauna hata droit hata moja. Hauna hata droit ya kubeba watu mtaxi. Mimi niko na droit zote. Aye tuonjo kamate watu na babeba mimi nisibabebe. Unaona niko hapa chini niko na mvule kwa ninyeshoro na mimi niko na furahi. Ntasanugira ngo ndi musuma. Messi. Wewe uje kudutuka none wowe. Mimi nakwambia hivi baba, ndakubeba par force. Mwache. Wewe toka huko uende mule mimi ndio nakubeba leo. None kwa turi family ni modoka yacu. Baetranger tunaka mnasema bongo gisi mko mnapumua nyie tunabajua. Kumana. Famille gani? Mama kwa bani motoka mnzira tukigendera twe. Messi. Mimi nakwambia mimi nataka kubeba. Mimi nina uhakika sana kama huyu mwenyewe anakuita sema nake uko bana kama kutoa kule sijue wapi. Kali kutowea munjia wapi ndio kama sasa mimi nakubeba leo. Mama hana hata droit kubeba. Tubise tugende. Tukigende. Unajua sasa mtu kuna loana hakuna mchezo. Mimi nakwambia hivi. Unaona kununjiri kote, unaendera kununjiri kote. Ibazi birakoze. Mana yanje. Naso ukoze bikiwe. Urabona ari impanuka kuba duhuye. Urava ko atari umugore wanje, urabona ari impanuka wowe. Ivuga ni umva wowe bibiteho. Ivuga ni Urabona kununjiri kote wowe. Urabigenza. David, samee sana vraiment sikukuwa nishayo. Mama unajua Mama kuko batu benye bana bashaka mata kazi yetu wanakuwa wanajifasa nao banabebaka ba client betu sana kazi yetu banesabote vraiment na mimi niko sana niona ni watu kama na nyenjo vile siko na kama hata mko none gasho nimba mu kazi kawe ufisa akariganga muhogo ntushobora gushikira abatware bakagutunganiriza ukababwira ikibazo cyawe hanyuma bakaguha inyishu y'ikibazo cyawe utarinze gusimbira ku bantu nomenga uri nyamaswa ndabiri vraiment mama merci nishasikia vraiment babibi na bana mubakibye merci vraiment uja uri kuja ivyo kote ntazi wabonye uragenda utangura iri kote ryanjye wowe ndagenda nambaye gutya mpinguka kwa mabukwe nambaye bushwambagare we kubera wowe mbese mira kwambisha ukuri kamisi yapata takigata umva iri kote ugiye kuryishura kandi uraryishura amafaranga y'isugurira ishyashya merci byihuta kandi uba wavyiye